Lagip di napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manan amin, gapu iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay, dito'y nanumo at channel tayo. Sapay kuma, ta itultuloy yulat ta ti dumngag kadag iti sumarsarunupay a drama tayo. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan asilin, ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadag iti rinibo-ribo adumdumngag iti drama dito YouTube. Ket tunggal adamangag ko ama drama may papan kadag iti naulpit nga ikit, may palagip mat kanyak ti kinaulpit idi ti agsyuman kada kami. Daytoy nga rod ti rason no apay anaawi sakmet a nagsurat. Nasapa apimusay ti inami gapu iti sakit. Kalpasan ti sumagmamano atawan nangasawa manan ti amami iti addamet laeng anak na. Ket nagdenada iti sumagmamano atawan. Gapu iti kinarigat ti biag napilitan ti amami amangibati kada kami iti puder ti agsyuman kada kami. Tapno mapan agtrabaho ijay syudad. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nora, bakit? Oh, apay Marino. Kaslaad da na patag nga ibagaman. Ay ayabanak nga minti kumparek nga da iti Manila. Dakdakkel ka nga minti sweldo ichay. Kat, anyangay kumaita, Marino. Amang ano mabali na si Kapay laang ti makaammo kadag iti duwang anak ko. Anya? Si kalaang nga minti ammok apangital ka kadakwada. Sana bali, tadadakkel damatan. Saan damatan nga ubing apapaanawa? O sige. Tapno di mo mat ko na. Uray kaskasano, amok mat ti tumulong. Kan mesa, anak mo mat ida. Iso akas may kadwa nga asawam. Kasla anak ko mat idan. Ay na, agyaman ak unay. Nora, bakit? Awan anyaman na Marino. Anyangay nga rod, talaga akas tatibiyag. Inayat ka mat. Iso arumbang nalaang nga rod nga ayatak matagiti anak mo. Agyaman ak talaga, Nora. Awan anyaman na. Di ka agdanag. Tadyak baybay ang dagiti anak mo. Kabayatan ti kaaddam iti adayo, Marino. Itatapin manawan di amayo. Nasken nga aggagat kayo. Ngami, jak kayat isadot akabalay. Wan, Auntie Nora. Jak kayat nga agsenyorita ken agsenyorito kayo. Tulungan da kadagiti matrabaho dito'y balay. Tapno addamet gunggunak ang mga aywan kada kayo. Agluto, aglaba, ken agdalos kayo dito'y balay. Naawatan nyo? Wan, Auntie. Si Caramel, tulungan ni manang mo kadagiti matrabaho dito'y balay. Wen, Auntie. Ala, ingkay maturugan. Tapno masapa kayo mat amariing inton bigat. Wan, Auntie. Ay, maturugtan manang silin. Wan, ngamsakbay na. Agkararag tapay nga umuna, ading. Ay, sige manang. At kidemakon, tagkararag ka. Sige, ading. Anya pa'y kukuin nyo dita aya, Silin, Ramil. Ha? Igdapan nyo ti silaw dita kwarto yung. Saan kayo anabuslon tanangina ti kuryente? Wan, Auntie. Sapay mabutengak no awan silaw manang. Irwam mon nga awan silaw. Tapno saan ta amaungtan, ading. Kumusta, pare Marino? Kumusta ti trabaho? Okay kakadilaan ditoy. Okay lang mat pare. Maikawak. Ang patcheck ang mairwamak tumadlaang. Una, kasta akmat lang ididamdamok dito'y syudad, pare. Ang awan pa panan na.
no di mairwam kan tumatlaeng. Wan nga rod pare, ado ti jak kabisado a lugar dito'y Manila. Iso medyo marigata nak amang i-deliver kadagiti parcel. Talaga kasta pare. Sana bale, tadamat Google Map. Wan nga rod pare. Mairwam kan tumatlaeng pare. Adayo amay mayat ngamin ditoy. Tamalaksid ang nalaklakan ti trabaho. Nangingina pa iti sweldo. Gusto ka pare. Katagyaman akmanan. Dakkel at tulong daytoy para kadagiti anak ko. Awan anyaman na pare. Maliit na bagay. Hello, bakit? Oh, hello, Marino. Nakaawag ka man? Wen, kailiw kayo ngaminan. Kumusta kayon? Kumusta na kitubing? Ay na, awan rumbang apagdanagam. At da itinasaya at akasasaad dagiti anak mo, Marino. Agyaman ak bakit? Ano sampay laang dagiti anak ko, Wen? Wen ka di. Nagsweldo ka din? Wen, iso nga imawagak ta ipauit ko ti sweldok. Sige nga Rudan, tani. Ado ka no ti project daanas kan abayadan da iji pagadanan. O sige, sa anak pa'y nga mi na makaawid. Tamakumikum kami dito'y pwesto. Inaldaw nga ado ti sumangpata parcel. Iso asikapay lang ko mati makaamo dito balay, Wen? Wen ko naklang nga Rudan. Di ka madanagan. Tadyak baybay ang dagiti anak mo. Agyaman ak bakit? O sige, ipauit mo nga Rudan ti kwarta. Tapno maitid kumatan kadagiti anak mo. Wen, bakit? Inkamin, Auntie Nora. Masapa kayong agawid inton malam. Taado ti aguro uray ang matrabaho dito balay. Naawatan nyo, ha? Wen, Auntie. Anya pala ang arot ti mulmulagatan nyo. Ing kayon ang. Jay balon mingay, Auntie. Anya balon adakda ka matam silin. Kat no ing saganaan kayo meten iti kaninyo inton aldaw. Ti kwartami, ti kayat ko asawan, Auntie. Ha? Ay, kwa. Awan ti kwarta. Alaala, mapan kayo kit din tadi kay maladaw. Uray jay ko malaang pagplete mi asumrek ti ited mo, Auntie. Sana balinton inton malam, tauray magmag na kaminton nga agawid. Awan nga rod kwarta. Di mat nagpawit ni tatang edikal man iti allowance mi, Auntie. Ay. Di nakman surwan si Kasilin. Nukunak nga awan. Awan, nawatam. Auntie. Ala, sumrek kayon. Di dak disturban. Ramil, bagkat man di tangke ti paglutuan, tairuar mo. Wan, ante. Silin, dalusam ti ayan ti tangke. Tani, nagrugit met gayam. Agdalos kayo met laangan dito'y kusina. Sayon to isaruno dagiti kwarto. Punasan nyo amin atawa. Wen, Auntie. Ala, agawaan nyo ti agdalos. Taagluto kayo pa'y inton madamdama. Wen, Auntie. Oh, anya pa'y laang ti mulmulagatam di taramil. Irwar mun at itangke ti gasol. Ha? Wan, ante. Agawaam, tatulungam ni manang mo ditoy. Wan, ante. Ha? Numalpas yung amin dagiti ipapaaramid ko. Mapan kayon to ijay balay ni Nana Suling. Taalaan nyo ti inorder ko asaba. An-anwan nyo di saba, Auntie. Aramidak abananak yo. Ta isursur yung ilako inton bigat. Ito'y tibayad ko iti parcel nga in-deliver mo, iho. Agyaman ak, madam. Mabitlaan, tasuklian kayo. Saan iho? Kukwa mo ti sukli. Ha? Kukwa mo ti sukli ko na. Sigurado kayo, ma'am? Uwan ko lang arutan. Ay, agyaman ak unay, madam. Awan na nyaman na. Sige ha. Ops! Apa yun, madam? Wala. Agrikos di parakitak. Tulungan na pangasim. Anya pa'y laang ngay aramidin nyo silin. Inkay isursuran atin lutok abananak yo. Wen, Auntie.
Ang mabalin ka di nga ayaban mi ni Janine tapno da kadwami. Ay saan? Paglakon nyo kit din ti anak ko. Ha? Da kayo laeng nga agkabsat ti mapan aglako. Ha? Anyan tulaangan nga iti ko na endag iti tao ang makakita iti anak ko nga agi sur-sur-sur iti bananak yo. Kababain. Auntie Nora? Ala-ala, ayabam kit din ni Ramil. Tamapan kayon. Di mo iramraman ti anak ko. Ta saan ang may bagay kan kuana ti aglako iti kasta. Nawatam. Wen, auntie. Kumusta tirik nayo, Madam Dolores? Okay kayo ka din? Wan, iho. Banog ko lang siguro dayjay. Katagyaman na iti panang tulong mo kanyak. Marino, iho. Awan anyaman na, Madam. Ay na, di nakawagan iti madam. Kas makita mat, may saakla ang anano mo a tao. Nana ko namlatan kanyak. Wano ante no iso. Ha? Alaam ko maday to'y. Ay, saanin, Madam? Ante ko na, saan ang madam? Ha? Ay, ko, saanin, Auntie Dolores? Halakit din, amok akasapulam da ito'y. Tangdan mo anang tulong kanyak. Alaam mon Marino. Sa anak mata dumawdawat iti bayad ti panang tulong ko kada kayo, Auntie. Kan may sa, basit laeng matabanag dayjay. Okay, tangay di mo mat kayat nga awatan ti ititid ko. Kayat mo ka ditagpaay kanya kas driver. Di kagda nagtaswelduan ka. Isulaangan ti itid ko kas gong ko nam. Ha? Di kagdanag, tasaan mat ang maapektaran ti trabaho. Isulaang ngamin ti amok awagas, tapno makasubalit kan ka, Marino. Hello? Kasarita ko madagiti ubing, Nora. Ay, kwa, nakaturog dan Marino. Ni, nagsapadan na naturog, bakit? Wen, talaga ang masapsapa damat maturog lakay. Kasta ka di? Kahit, kumusta damatan nga eh? Saan da ka di matlaang nga papaanawakan ka? Ay, kat gagangay day takadagiti ubing. At dalat tamad ka nito, anawulwul na, lakay. Ay na, ano sampay laang ida bakit? Imbes amay may salaang ti awir mo, na inayon pa'y dagiti duwang anak ko. Wen ka di, saan ang problema day ka? Okay laang matkanyak, lakay. Kas nakunakon, anak mo ida. Inayat ka mat. Iso akas may kadwang asawam, obligasyon ko matidan. O, kasanungay lakay, kaano ka manin nga agpauit. Intun umay alawas pa'y laang ti sweldok bakit? Kasta aya, apay no kasaritam ti amom. Tano mabalin, mga advance ka pa'y laang iti sweldom. Tani, awanan igatang ko iti masapsapol dagiti anak mo. Adumat ngamin ti bagbagada agatangan da. Ne, pakikitam man bakit? Amangan kit dimot no tila pagos usarandan iti kwarta. Saan? Project da kano ken uniform da. Masapul amanayunan ti uniform da, tani. Kanayon nga agtudo, ket saan amamagaan adagos dagiti linabaan. Sige nga rod bakit? Ipadas ko akasarita ti boss ko. O sige, taado pa'y ti aramidat. Ag-text kan tulatan, intun ipauit mon ti kwarta, Marino. Bye! Bye, bakit? Ne. Makadlawa ko na. Tunggal awagak ti asawak. Kwarta ti bagpagana. Kan apay ngay ajak met pulos makasarita dagiti anak ko. Wah, Diyos ko. Sikala ko man ti makaamo ka dagiti anak ko. Tarabayam ko maida. Ilisim ida iti anyaman a pagpagkatanda. Di mo ko mabaybayan dagiti anak ko, Apo. Selin! Selin! Apay ka di, Auntie Nora. Apay tarumpam! Anay! Anay ko, Auntie!
anay. Di mat kunak nga agluto kayo. Tapno day talaangan mangan ti aramidak apaman asumang patak. Kalkalpas ko lang kami na naglaban, ti. Agrason ko pa ila. Nanti, sakit ti kadalyo. Anay. Naabahak lang arudan iti sugal. Awan pa'y masang petak amakan. Alala, ingka agluton. Darasam! Nanti. Palubusan nakakanunibos nga agawid, Marino. Hangam urayan pa'y asumang pati mang ekstrakan ka. Uy pare, katagyaman akmanan. Kailiw kong aminan na talaga dagiti anak ko. Awanan yaman na pare. At damot anak ko, iso ang maawatak triknam. Basta awagan na kadagos into nagsubli ka, tapno amok ti ibagbagak kan ni boss. Uy pare, di ka madanagan. Tagsubli akmat la adagos. Ay, ugayam. Aha. Alam day toy. Ha? Ne, apay day ta kwarta pare. Imbag lang nga inayon mo nga igatang iti pasalubong mo kadagiti anak mo, pare. Ah, ay, saanin pare? Alamon, pare Marino. Basit lang day ta agatad. Agyaman ak unay pare. Talaga anak kasingsingpet ka. Awanan yaman na pare. Apay, itam lang ayang mo, anasing petak. Ha? Sigud matkit di pare. Ala, pakumusta am tu matendagiti anak mo. Nang runa ka ni Ramil. Wen pare, makadanon day ta iti inaanak mo. No kasta, agawid ka ijay lugaryo, Marino. Wen anti, iso nga umayak agpakada-kada kayo. Ta sa anak pay lang nga sumrek iti sumagmamano nga aldaw. Mapan ko pa'y iliwan dagiti anak ko. Anya nga tano alaamon dagiti anak mo ditoy. Ha? Ento nagsubli ka. Ikuyog mo idan, taag naad kayon dito'y balay. Ay, saan na mabalin anti? Nakababain mat kada kayo. Kan may sa. Agad adal da ije probinsya. Sana problema day Tamarino. Tulungan ka amang paadal kadakwada. Itugot mo idan ditoy, agraman ti asawam. Anya. Basta agawid ka, katinton agsubli ka. Ikuyog mo ni ida. Kasi matdagiti anak mo amay sinakan ka. Talaga anatangken ti ulo yung ubing. Di mat kunak nga aglangan kayo itangal daw. Naaglaba kayo! Gusto nanti, di yung bautan ni manang ko. May sakamat! Anay ko, ante. Anay. Una, tupay kat nga abdang matingar arabidum kadagiti anak ko, Nora. Tatang. Jak laing pagarup amay turod mo gayam nga ulpitan dagiti anak ko. Ay, kwa. Pasensyakan na kay. At pinasensya talangin, Nora. Nga masapul asong batam itilintag ti inaramid mo. Intalag ko kan kadagiti anak ko. Skamat gayam ti mangulpit kadakwada. Marino. Ladingita ka. Nga manipod ita. Putdentang ti relasyon ta. Anya, saan Marino? Di ka kumamat mangrabak iti kasta. Denggam kumapay mat ati palawag ko. Pangasim. Ay ayatin ko. Huston, Nora! Jakon kayat amang ngaganpay dagiti bagam. Alaam aminin abad badoyo. Tapumanaw kayon iti anak mo dito'y balay ko! Ay, pakawanin na ka din, Marino. Sorry, iti inaramid ko. Ikarit ngagbalbaliw ako na. Saan da kami kumamat apapanauan? Pangasim, Marino. Tisugat
ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita ket nagapo iti maysa a pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Marisa manipod San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti mang subsubaybay kadagiti makaited adal a drama dito'y programam alagip ti napalabas. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko nga inak ibinglay ita. Pudno unay anabilag ti kwarta amang impluensya iti biag ti maysa a tao. Ado dagiti masulisog gapu iti silang ti pirak. Nga isupayan ti pakarakrakan wenno pakadadaelan ti maysa a pamilya. Nuapay anakunak ti kastoy palubusan nakman nga rod amang isalaysay kadagiti pasamak. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Talaga, Janet? Kukwa kaon daytoy abang? Un ko naklang rodan, mare. Nginginaan daytoy a brand Kan madlaw a kabarbaro pay laang. Talaga akabarbaro lang day ta, mare. Kagatgatang ko lang ang ijay Thailand, idinapan abulan. Ket no na minsan ko lang na usar day ta. Ay na! Agyaman ak unay, Mari Janet. Apag husto ti kasar nga atindaran miinton bigat. Addan bag nga usarag. Kasara ko na, mare. Wen Mare, kaanakan nila kay. Ay, mabiit lang ang taikan ka pa iti dress, kan sandal ang maibagay iti day taabag, mare. Agpaisaw, Mare? Wan, ngam adda ko mapabor adawatag kan ka, mare. Anya day ta, Mare? Ang mga numabalin nga agpakuyog akin ni Adrian ang mapanagpasyar ijay mall. Nakalidlid ay matngamin ti agmaymay sa dito'y balay. Kayat ko ti rumwar, iso na lang ang tawan mat kadwa. Ay, kwa, Mare. Apay, awan ka diti daduma, mabalin mo apagpakuyugan. Dagiti amigas mo. Adda, ngam, ay, makaumad amat. Ti kayat ko kat jayman mat bagets. Kat ni Adrian mo, tinapilik, mare. Oh, daytoy. Inggatangan nak itipulo. Pantalon kan sapatos. Kalpasan na. Rinikos mi ti si bubukal amol. Wow! Madlaw ang inginaan dagita manong. Uy, adapay perfume. Kituin na. Angam, apay nga akas lasaan ka mat anaragsak. Nagadupay ti ginatgatang naparakan ka. Mail ilangak ngamin itay kan kwa na. Kaslamat ang boyfriend nak iti kasjay at rato na kanyak. Ay, kastaya manong. Wen, nakarkaro na mabainak, iti nagpasubo. Kabayatan ti pandangan mi iti restaurant. Anya? Inaramid na day tamanong? Wen, kapoy ti pa nakisarita na. Sinubuak lata na. Ay, panagkunak kat kursonada nakatibalo ako mari ni nanang, manong. Kaslakas ta nga rod, babi. Kati pa kasairan unay ti reknak. Kaslamat maragsakan ni nanang. Idinto ta munang adan girlfriend ko. Nakadumot din dati amakan bakit? Ang kakain mas amasida tinakadasar iti lamisan. Nakunamon lakay. Mala, mangan kalaang amangan. Sa dino nga tinagapuan na iti amakmakan. Intun ni bakla. Asino ang bakla? Ni ngay Johan.
Oh. Diyan nga isigod nga am mo kaya ili. Talent manager gaya man. Oy, big time nga ron, no kasta baka. Wala. Talent manager ko naman. Ado ka do tiigam na nga artista. Kat amaw. Oh, Naibaga na kanyak at tulungan na kanu ni Babay. Tapno madiscover mat kas may isang artista. kit mayat ano kasta baka. No kayat mati anak ta. Sapay managbabayin mo na dya tao. Kan kaslawan mo hiling ni Babi, iti kakasta banag. Siyak di makaamaw, Danilo. Oh, Naskad lang atong palan na. Iti kasta umasinso tayo mat. Saan kat akastoy alumakay kan bumakitan. Ngam aging ga ita jeepney driver kapaylaan. nilaan ka di Babay, iti kayat na pag-artistaan. Word, ni Babilaan. Ni Mat Adrian, kursunada ni Janet. Janet, kunam. Word, Ha? Tibag ng abalaw ako marem, tibag bagam. word. Anya, ang kasla anak na ni Drian no bilang laeng. Ay, uray pay. Tinapatag. Masubot tamatan dagiti rigrigat taan ang padakkel kanang papaadal kadagiti duwa nga ampunta. Nanang, anya ka diti kunayo nga ibagayo kada kami. Uwan nga paiso, nanang. Kitkitaan da kami matlatan. Ah, awan. Maragsakan naklaeng. Ngamen, babaro kayon. Saan lang anayta? Nagtataer kayo pa'y anak kao. Kasla kaano lang day di panangampun may kada kayo. Talo titawan mo ide Adrian. Kani Babay, agmay sa atawan na iden. Isungarod ang astaunan ti panagyaman may kada kayo, nanang. Pudnuti ko na ni Manong, nanang. Malaksid asan kami ang nagsinang agkabsat. Naadan kami pa iti pamilya. Isuna lang, saan da kayo matan na pagtuloy iti kolehyo. Ngamen, saan matan nga umdas ti birok dya amayaw. Okay lang, nanang. Isungarod nga agtrab-trabaho kami itaga ni Bobby. Iti kasta. Makaurnong kami. Ket ituloy mi ti panagadal mi. Ang amuyo ka day, amabalin nga umasinso ti biyag tayaw, no lakit dit agbalin kayo anasirayb. Ha? Ne, anya ti kayo ti asawan, nanang. Ay na! Imbag ta simangpet ka medlangan, Bobby. Kunakit din o di ka umay. Pasensya ka na, Johan. Kaibagbagang namin ni nanang, nga itagayam ti photoshoot para iti ibagbagam a modeling. Ti amukot inton bigat pa'y dayjay. Ay, okay lang, Bobby. Awan parikot iti dayta. Kat, kasano, rugyan tayon? Ada pa ngamin trabaho? Relax! Madamdaman ton di pa nag-photoshoot mo. Okay? Awan pa ngamin ti photographer kan videographer. Ha? Tinasayaat. Sumunod ka kanyak. Inta pa mangan. Kalpasan na. Uminom tayo ti arak. Arak ko na? Yes! Apay akas lang naklaat ka. Apay di mo kaya? Kuha ngamin, Johan. Ay na, naskan nga uminom ka. Iti kasta, ada pampaturad ta. Nang runakan ka. Masapul mo ti arak. Tapno tumurad ka para iti shooting mo inton madamdama. Ha? Kasanong imin aya dahi ta shooting? Siyempre, jay sexy photos, ah. Iti kasta, makita dati kinagwapo, ken kinamaskuladom. Ang, saan nga ta nakababain, Johan? Ay, awan ti rumbang apagbain ng Bobby. Siya ti makaam mo. Ikatak amin abain mo. Oh, Bobby, makakigkigtot ka man. Pasulpot-sulpot ka. Apay, awan ka di trabaho. Ada, ngam, jakon simrek. Ang apay, sayang matimay sa aldaw. Kasano, napanak iti ayan ni Johan. Una na ngamin nga ita ti photoshoot mi iti panagmodel ko. Okay. Imbati ko na. Kasta ngamin una iti panagchancing na kanya. Anya? Pinanawa kon. Tama nga no, madanog punto kay.
Isumit lagayam nga adda ka dito eh. Ninanang tumot ngamin. Oh, apay niyan ti Marisa. Isumot ti mga at apakisamaak da dya bakla. Anya, kayat mo asawan. Kayat ni Auntie Marisa apatulam ni Johan. Wen, ngamin, ingkari na kaninanang apagbalinan na kasikat nga artista. Kat, namati man. Wen namin anunak nga rodon nga imbaon iti ayan ni Johan. Ay sus, madimat ati kastangar aramidan yan ti Marisa. Amangan ni isupay ti pakaisagma ka. Mary, Tinasaya at kasaritam ni Auntie Marisa. namin adun na daras ngay naramid ko dayta. Ngam, isupay ti makaunget. Rumbang lakano agtungpal kami kani Manong Adrian, iti kayat na. Anya, nukas na. Dua kayo kin ni Manong Adrian. Wen, ngam sabali mo't kani Manong Adrian. Iretrito na mo't dayjay iti balo abak ng ako marina. Isu na lang, tasaan mo't akayat ni Manong dayjay at Janet. Diyak mo't kayat apumatol iti bakla. Kan may sa sikat ay ayatek. Ay kat kasarita yumanin ani Auntie Marisa. Ibagayo kin ni Uncle Danilo. Itikas na, makapagsasarita kayo anasayaan. O anya, nagustuhan mo't lang ka di, dagiti ginatang ko aparakan ka, Adrian. Kwa, auntie? Shh! Hani ko naman. Wano, babe. Anya? Ngam? Ala, mapantan iti parking area. Nabanugak nga minan. Inton maminsan tumanan ti panagpasyerta. Wan? Kwa? Oh, atoy. Awatom da itoy. Nagadun da ito yung kwarta? Wan, allowance mo. Makaamo ka matan no ikamdanan ang kantatang mo. O ala, umaykan. Agidan ta amag na. Kat sa labayin na, ha? Anya? Ngam? Ala, hindi ka nagkut-kut. No di mo kaya timang salabay kanya, agkibintang aron. Umaykan. Sige. Ang sapay ko ma, tamaudin da ito Auntie Janet. Anya? Ni, apay, di mo kayat ti agnamay, ha? Di mo kayat nga umasenso ti biyag mo? Pasensya kayo, Auntie. Okay lang kung mano ay ayatan kayo, mat. Ngam ti parikot kat saan, mat. Arig na kat anak dakon. Diyak kayat agundawayan ti kinaanos yung kanya. Iso a pasensya kayon. Pasensya, Auntie Janet. Apay aya, adidak kayat atong palan, ha? May ranod tayo mat amin iti pampanunutag. Kin maysa, awam mat ti mapukaw kada kayaw, ngamen lalaki kayaw. Kasanungay matirik nami ang masaktan. Kapoy ti papaaramid yun, nanang. Madadalang ti biyag mi, nanang. Kasano ang madadaal kat bumaknang tayo nga raod? Saan nga amin abak nang? Ket saan ang nadadael ti biyagda? Saan mat nga amin abak nang ket naragsak? Ay tumal na ka man, Danilaw. Na, Imbis atulungan nak amang kumbinsi kadakwada. Saan? Taay ayunam kit din ida. na. Marisa, Sa damat nga umasinso iti trabaho dalaang ita. Nanang, oray kas kasano. Nalinis ti trabaho mi. Di mat pinadakkel da kami kani tatang nga adda buteng na iti Diyos. Nanang, apay nga ita. Ket idordoron da kami matan nga agaramid iti dakas. gusto dagiti anak ta, Marisa. Tumal na kayon! Na, Hoy, si ka Danilo naunday a panawan ti panagan-anos ko iti denam. Inan-anusan ka nga uray dinak may paayan iti anak gaputalupes ka. Marisa, Idi imbagam nga ampunan tadag ito'y agkapsat. Imanugot tapno agbalin ka naragsak. Inaywanan, inayat, ken impatag kayaw. Ngam itatasyak mati agkid-kid daw iti pabor, tapno guminawa ti panagbiag tayo, didak pa'y mapatgan. Nanang, Awanan kayo kit di tibaen. Awanan kayo iti utang anay baga nakam. Marisa, agkalba ka kumalaeng. Pangasay mi. Itamat laan. Pumanaw kayo dito'y balay ko. Ah. Saan kayo akasapulan? Panaw!
Manong nga aldawan ti gurigor ko Nagsakit ti bagbagik. Umininumak mat iti agas. Ngam, jak mat latagimbag. Ay na, tirigat na. Agmay-may sa akpay dito'y balay. Ini, no agsakitak. Kasta unay a panagdandanag dagiti agaamak. Ita, si siyak lang at yan na dito'y balay. Gaputa pinapanaw ko, ida. Itak lang ama miris ti amin. Saan gaya manasaya at tinaramin ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tila ang bukod ko pagragsakan ti pinampanunod ko. Nagbalinak nga abusado. Inabusok ti kinasingpat kan panagayat ti pamilya kanyag. Basol ko. When basol ko ti amin, isuan na pukaw ko ina. Tatang, adda ginatang ko ama sida. Uresan tayo nga agluto iti sidaan tayo ita. Ag-take out modla ni Manong iti daduma pa'y ama sida. Nagsweldo akong tatang. Iso agi matangak iti paborito yo. Adtoy, lechon manok day ta. Ay, nasaya at anak ko. Nagpanglusan ka di tatang? Ay, uwan nga agpay sa babay. Ay, Apay kaslan haliday kayo tatang. Agsakit kayo kadi? awan sakit ko, babay. Malagip ko la di inayo. Kumusta mga tan? Tatang, Kasi ngagmay-may sa iji balay. ala, di kagda ng tatang. Awagak ni Mary, taibaon ko iji balay. Ibagak ang mapan nakitaan ni nanang. Itikas ta, maamon tayo tikas sa saad na. Ken tapnusan kayo mo ngagdandanag. Ay, sige man anak ko. Katagyaman na ka. Awanan niya man na tatang. Uray kas jati naramid ni nanang. Napataglat tamat kada kami kani Manong. Ngamin, no awan kayo nang padakkel kada kami. Saan mo't nakas to'y kasaya tibiyag mita. Ang mga noadda kami ti kalkalsada, nagkatang-katang. Hello babe, kumusta? Nasarong karam ka din ni nanang? Wan, babe. Kinapudno na. Adda akpay lang dito'y balayo ita. Kat, kumusta ni nanang? Nakasaritam ka di? Anyat kinunanangay. Saan ka di ang nakaungat? Babe, masakit ni Auntie Marisa. Anya? Panagkunakitnaskan ang maipan iti ospital. Manong nga aldawan nga agurigor. Sakit saan anang nangan. Sa balin ti na, babi. Anya? Sige, umay kami itamat laeng. Urayan na kami ditan babe. Sige, babe. Agan-anad kayo. Wen, agyaman na. Ala, urayan na kami ditan. Kumusta ang tirik na, Marisa, bakit? Danilo, adda ka dito'y. Wen, kaduwag na kita nakta. Sapay ko matadi ka ungit Imay kami adagos. Apaman nga inyawag ni Mary ti kasasaad mo. Saan? Saan ak nga agugat, Danilo? Maragsakan akit ti Nanang, no kasta, di na kaming kaungat nanang. Saan, anak ko? Katsapay ko mata mapakawandak. Kastamat kan ka, Danilo. Si papa kong babakagkit daw, iti pambakawan ka na kayo. Marisa, Pakawanan dak. Gaputan na sisirap, dagiti matak, iti silang tipirak. Natitilang tilapayag ko, iti kalansing ti kwarta. Isuasaan kayo anaawatan. Agam, ita,
naamiris ko tinagbintutak. Si sasagana nga agbalbaliw, basta agsubli kayo itidanak. Pag-aasiyo, tagsubli kayo dito'y balay, anak ko, Danilo. Ipatpatag kayo unay-unay. Nagsubli nga rod dagiti agaamak iti balay ket nagdadan na kami matlaang. Intuloy dati nagadal iti kolehyo ket naalada iti scholarship ti universidad a nagadalanda. Gapu ta basit laeng matimatmat gadan mi nga agasawa, nag-working student pay dagiti agkabsat tapno malag-anan kami iti magastos. Ket ita agpadadan a professional. Naggraduar iti criminology ni Adrian ket may saitan a pulis. Nakadistino ita daytoy iti Nueva Ecija ket aginnawid latta ditoy La Union tunggal off na. Nimot babi, naggraduar iti marin ket may saitan a seaman. Dandanimatan di panagkalaysada ka ni Mary. Nuda kami mat ka ni Danilo, makunak anapintasan ti biag mi ita. Ngamin, nakasuporta mat dagiti dua nga anak mi. Inyalaan da kami iti mini grocery nga isu ita ti pakakumikuman mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, ta nakaibatiak iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam, Marisa. Naragragsak ti agbiag no ammo tayo ti makontento kadag iti banag nga adda kada tayo. Awan ti marakrak wenno madadaal a pamilya no ammo tayo ti makontento. Imbaglangan ta nakaamiris ka adagos ket naikkan ka pay iti gundaway nga agbalbaliw. Kablaawan kayo iti balligi dagiti inbilang yo nga anak yo. Nga oray saan nyo ida kapkapin ano, ket inayat ken inpatagda kayo met kaspudpudno adadakkelda. Alakastan pagayam Marisa, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biag ita ket manipod ken ipagayam tayo nga Paul. Adina inlanad ti address na. Kastoy man ti surat ni Paul. Dear Miss F. Ilinged na kumalatan itinagan nga Paul. Mabainak kuma amang istorya iti padas ko nga mamatiak apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal. Isu nga oray at dabain ko, kayat kulatta nga paidrama to'y padas ko. Miss F. aklunag, ti kinairesponsablik nga ama. Agtawan laang idi iti 10 ti inaunang anak ko,
Ken pitumet ti may kadwa, idi pinanawak ida nga agiina. Ket simurutak iti sabali a babae. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi nakaamirisak ket nagsubliak iti pamilya. Naimbag nga oras mo, Pauline. Ha? Sino kayo? Siyak da ito'y. Ti amam. Anya? Da kayo ngagpaiso? Kumusta kayo, nanak? Ayan dagiti addim. Di na kanipastrakan. Nagsubli akon. Sige, umanag kayo. Umay kayo. Natayan ni nanang mo, kunam. Wen, nabayagan. Pitun atawan tinapalabas manipod pimusay day dinana. Diyos ko. Oh, apay nagsangit kayo. Diyo ko naan amaladingitan kayo, gapo iti pupusay day dinanang. Natural nga landing itakan ako. Gapo ta asawak, tipid musay. Tsak lang mamati ka dagita nga ibagbagayo ita. Aniya? Sa nga pulo kat 5 atawan tatang. Sa nga pulo laang titawan ko idi. Ita, 25 kon. Sa nga pulo kat 5 atawan nga inabanto na kami. Ita, ibagayo ang maladingitan kayo. Itatanamuan yung nga awanan day dinanang. Anak ko. Imposible tatang. Diyak mamati nga agladingit kayo. Tanupod no amaladingitan kayo no awanan ni nanang. Dida kami kumangarod pinanawan. Napanap nga minaya, Paul, anak ko. Nabayagan na panawan, di pa nagpukaw mo. Impagarop mi pa'y kedin, anatay kan nga po iti kinabayagan, di ka nagpakita. Nanang. Siya nga pulo kat 5 atawan, anak ko. Kasta kabayagan nagawan ka. Awan na pulos komunikasyon mi kan ka. Di mi amuno siya dino, di ayan mo. Pakawanan da ko mananang. Amo ka nagbidutak. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan. Nagiti anak mo, ti rumba nga kasaritam. Naggapo ako ni Jibalayda. Nariknak tinalaw sa sakit tinakam ni Pauline. Lupay na dayaw lata makisarsarita kanyak. Marikriknak ti dagan sa niti barukong ti anak ko. Hindi mo mapabasol. Kaputa nagbalinda ang nakakaasi, idi imbatim ida. Karkaron ang nagbalinda ang nakakaasi, idi pimusay da idi inada. Nanang. Siyak amis mo tinakasaksi, idi kasasada idi. Madudog ti pusok, gapo iti asik, kadakwada ngagkapsat. Isu adi mo ida mababalaw, no kastaman ti kunam anariknam, idi nakasaritam ti anak mo. Jak amo ti sawak manang Pauline. Jak amo non ti mariknak. Aglalawak ti mapampanunot ko. Abangan non niya pa ti maramit ko. Bren, ading ko. Agkalma ka kumalaan. Apay nagpakita pa ilang day jay. Ay, tsaka mo. Tsak pa'y nga rod na bigbig na nagbaliw matanti lang ana. Sa dinong araw din ti ayan na. Tsaka mo. Jak dinamag ti papanan na itay ko na arumwar. Amang ano na pan iti balay da lola. Oo. Apayakas lamang mas ka ading ko. Awan. Abangan mo. Ay na, mawatak ti marikrik na ading ko. Agpada talaang. Di mo kumaliplipatan ti kanayon nga bilin kadatan inanang. Manang Pauline. Di ka kumapayluyos iti riknam. Agtanang ka kumalaang. Alma,
Anak, ika dito layang tinanan mo. Si Pupuso ang nagkit-kit iti pamakawan mo. Amo ka na nagsinti basal ko ka. Tamin ulit ti karing karita, hindi nagkalay sa ta. Inabandon na kayo kanang iti anak ta, gapo iti sulisog. Nagbali na ka na room. Iso apang kawanan na kalma. Gansapay ko ma, tano sa dino man, tayan mo ita. Tulungan nak. Ikanak iti kiran ti pakinakam, asubango ka na iti anak ta. Mariknak tinalaos as sakit tinakam kanyak ni Puli. Kat nimot Brent. Diyak amono niya ti agbalin a reaksyon na makita na ka. Isa pangasim. Tarabayan nak iti panakisangok iti burida ka anak ta. Iti laksid ti dakila nagbasulakan ka. Sabay kumata maurnos ko ti amin. Nang runa ti panakilangan kanyak dagiti anak ta. Itata nagsubli akon. Di na ko mabaybayan. Pudno gayam tinakunan ni Manang Pulin. Dakal tinagbaliwan tila ngayon. Lima kay kayon. Brent, anak. Apa yan nagsubli kayo kay lahat? Kanya timasapol yun. Ako anak. Kaya't ko tagkin daw iti pamakawan ka na kayo. Kaya't kung aurnusan ti pamilya tayo. Tapno mabukol tayo manan. Gusto kayo? Kasayatan matlang no mabukol matlang ti pamilya tayo. Anak ko, ang yaman ak, no kastamot ti tarigagay mo. Uwan anak, urnusan tayo. Kan buklan tayo ti pamilya tayo. Kat sapay ko mapakawan na kon. Pakawanan na anak ko. Mapakawan kayo. Apay kin dinasan. Ken, kas na ko na kon. Kaya't ko ang mabukal kan maurnos ti pamilya tayo. Ngamiti may sa kondisyon. Anya na ita kondisyon, anak. Ibagam, tauray na rigat kataramidak. Mabukal lang ti pamilya tayo. Doon taday tinanan. Ha? Day ti kondisyon ko. No maisublim ti biyag day dinanang. Sigurado ang maurnos kan mabukal man ti pamilya tayo. Bola, anak ko. Kunak mano kaya't mo nga urnusan ti amin. Apay nga kanayon ba ti kadam dito'y balay? Kasano amaya si nagtirik nam ngay kadagiti anak mo? Anak, Paul, nabayagan a panawan anay sinak ka kadagiti anak mo. Itata nagsubli kan. Kaslawan matgagar mo makidin na kadakwana. Nay, agluwa ka matin anak ko. nadagsan ti baso ko na anak. Amok, ngem, apay akas lamay paidam kanyak ti guntaway ngagbalbaliw. Anya ti kayat mo asawan anak. Nakasaritak ni Brent. Nasayat ano kasta. Kat anya nga ti kunana. Nadagsan. Ket imposible ang mapasamak tikid daw ti anak ko. Iti pa nagsubli. Apay, anya ka di timbaga ni Brent. Ti kondisyon ni Brent. Kat mabukal lang ti pamilya mi. No may sublik iti din namin ti inada. Anya? Kasta ti kondisyon mo kani tatang? Uwan manang, Kat, anya nga ti reaksyon na idi imbagam day takan kwa na. naulimak. Sana nagtagtagari. Brent, Amok nga imposible ti kinidaw ko kunkwa na kondisyon manang. Ngem kayat ko asubukan ti kinapudno na iti panagbabawi na. ading ko. Kas iti kinunangan manang. Sana arumbang alipatak dagiti balakad day dinanang kadata.
Nang runa hindi pinanawan na tayo ni tatang. Subsubukak lang ti amata. Kaya't ko amamuhan, no kasano ti kinapudno na iti kunana apa nagbabawinan. Damagig man kan kaading ko. Napakawan mo ka din ni tatang? Kalpasan ti panagsarita mi. Idi ko na mga imay dito ibalay. Nagpanpanunutak. Pinanpanunot ko dagiti pamagbagaday dinanang kadata. Tiningitin ko na imbag tirik nakmanang. Kat namiris ko. Arombang apakawanak ni tatang. Brent, Kinapudno na. Kaya't ko mga arakupon hindi nagsarita kami. Ngamkas itinangunakon. Kaya't ko asubukan na talaga maglaang asipupuso ti panagbabawi na. At manen dito'y ayan titanan mo, Alma. Awan tiyan mo kapag kamangak. Awan tiyan mo kapapanak. Awan tiyan mo mapangyib kasak. Itindagan sa namarikarinak. Isungandak manan. Amo ti Diyos, akayat ko launay nga aramiden. Tikid daw ti buridag ta. Tapno magunod ko ti pamakawan na. Ken maurnos ti pamilya tayo. Ngem sana ka Diyos. Tapno may sublik ti biyag mo. Diyaho na mo ti aramidag, Alma. Kasano nga ipaay ko tikid daw ti anak ta. Kasano nga may sublik ka iti dinami. Pangasim taiwan-wan nak. Apo ti Diyos, analaos ti panagbabawi. Iso at tarabayan na ka. Nay, akin kuko iti jeep pa nakaparada di tarubayan. Nanang, tay jeep na pare Noel. Awan ka nung amin ti mangimaneho. Iso nagbuluntarya akon. Ipasadak. Iso pa'y ti matgadak ng biyahe. Kabaalam ka di pa'y tagpasada, anak ko. Wala nang, napigsapay, Matt. Saan ka ba't nga upublika na? Pangasiw ta di naklap na nanang. Kasi tinakon-akon, kasapulan namang gadak, tapno dagastusak. Ken tapno andaited ko kadagiti anak ko. Adamot din panggedanda Pauline ken Brent nga anak mo. Nakapagturpos damay ti panagadal da. Abok, ang imsan agaputan dan panggedanda. Ket saan ako ngagtignay. Masapul nga garami na iti pamuspusan. Tapno mayasidig ko tirik na kadakwada. Anak ko. Dahito iti pamuspusan apang rugyak. Manggedak. Tapno da maipay ko kadakwada. Kalpasan ti ado atawan nga inabandonak ita. Pasensya kayong tatang. Adapay ngamin dinagas ko iti pharmacy iso na bayaganak. Itay kayo ka di pa'y dito iroar? Wan anak. Nga mawanan yaman na. Ne, nagadumat na dagita imatyo. Anya kay dagita? Naggrocery at para kada kayo iti adim. Ha? Amo kakabalan nyo ti gumatang kada gitoy. Gaputan damat ten panggedan nyo. Ang amang pangasim na ka. Awatan ko man ito imit ko. Para kada kayo dahi tangagkapsat. Tatang. Nalabit ngay bagam ang nalatawan ti amin. Tapno agbali na kapag wadan nga ama. Agam kaya't kong aramatan tinabat-bati pahay. Apanawan ko dito'y lubong. Tapno magunod ko ti pamakawan nyo. Nagrunay ti adim. Nga oray amok nga imposible ang mapakawan ng ibren. Ikarigata ka aramidan ti amin nakabalak. Bayat asibibiyagak pa'y anak ko. Brent,
ading ko. Napaliw mo mat siguro ang dagitan aramidan ni tatang. Makita mat adisidido ang mga ramid iti amin. Tapno magunod na lang ti pamakawan na kalkalikaguman na. Mariknak day ta. Talaga na pud no ti tatang, iti panagsubli na kada tayo. Tapno maurnos ti pamilya tayo, manang. Ading ko. Paulet! Brent! Luktan nyo man tiri daw! Ni Lola na dyan, Umay ka. Amuan tanan niya tinapasamak. Lola, apa yan? Apay kasta tila kayo, Lola. Ay, kina, apok, hindi amayo, aday sa ospital. Anya, Apay, Lola. Anya tinapasamak. nadisgrasya kabayatan ti panagpasada ng agturong ijay ilay. Intaray da kano ijay ospital. Aday sa ospital ti amayo. Tatang, agyaman at tanakapuot kayon. Pulin, anak ko. Anya kamin ayat tinapasamak, tatang. Diyan mo. Nariknak, tanaulaw kitay. Kalpasan na. Diyan ko nang pinapasabak. Naibaglangan, tasa na grabe, ti panakaidong parmi iti poste. Inton sumaron o, agan anad kayon ton. Uwan nga pa'y tatang. Agan anad kayon. Brent, anak ko. Ada kagayam nita. Unak na ni manang mula apulin ti adda diti ospital. Apay ngay kumatatang. Ni manang pulin sa lang ti kay kayat yu ah. Didak sa kayat nga anak atatang. Inawagan na iti tatang. Diyo ka di kayat tatang. Apay kintinasan anak ko. Kaya't ko launay. Pakaragsakak unay dayta. Aklunag, anagbiduta kada kayo iti kalabas. Da kayo lang adu at tinagbalin nga anak ko. Awanan sa bali. Iso apakawanan da kuma anak ko. Tatang. Pagbababawyak dagiti bidot na naramit ko. Ket ikarik, agbalbaliw akon. Miss F, makunak aday di nga aldaw ti kararagsakan akanito iti biyag ko. Gapu iti panang pakawan dagiti anak ko kanyak. Ket manipod idi inkarigatak tinagbalin nga ama ken ina kadagiti anak ko. Tapno oray kaskas ano ket masulnitak dagiti adu a nagkurangak kadakwada. Pinanek nakak asay pupuso ti panagbabawi ken panagbaliw ko ket sa anak met anapaay. Ket ita, naragsakak iti denna dagiti anak ken apukok. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kumata nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Paul. Ken ka pagayam, Paul. Idyan ti saan anasayaat nga aramid ket ipamaysa ti atensyon iti pamilya. Ngamin, isuda ti ad-adda ang makatulong inton dumteng ti panawen nga datayo ti agkasapulan. Sapay kumata agnanayon ng ti kinaragsak mo iti sidong ti pudpudno a pamilyam pagayam Paul. Alakastan pagayam Paul, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.